Ada katuturan satua, I Kancil tekén I Bekecot. I Bekecot pajalané adéng utawi belad. Sakéwala I Kancil pajalané genjang, to ngranang ia sombong. Critayang jani, sawiréh ban sombongné I Kancil marasa tekén déwékné bisa malaib genjang, lantas ia matangtang ngajak I Bekicot. I Bekicot sanggup gumanti nglawan I Kancil malaib sawiréh ia sombong, sakéwala I Bekecot ngéka daya apang mrasidang ngalahang ia I Kancil. Critang jani suba ngawit pacentokané. Wih, genjang sajan palaibné ia I Kancil. Ditu di tengahing alas ketemu I Kancil tekén I Bekecot. "Éh, cai Bekecot. Jani lawan kai iba malaib. Nyén bani nglawan kaka? Iba mula inané dini ané paling lengeh, ané paling belog. Buina baged, tolih tegarang waké." Makecog lantas ia jani Kancil kacuas. Kuak, cuak. Yé, saget suba ada Bekicot malunan tekén i waké. Sawiréh I Bekicot manyama ajaka liu, ngéka daya, mrérod ia dija ja suba ngorang mamunyi kuk, ditu nengok I Bekecot mengkeb di betén punyan, betén don kayuné. Raris malaib jani buin I Kancil kasuak, tuak. Ék, kéto buin I Bekecot, "Yéh, kal ada ci dini. Yéh, cang nak malaib masih da ci nyampain cang." Lanturanga jani pajalan. Lantas, adah, kuadah jelemané lawan. "Yé, yé nu dini. Dah, kéngkén né ngebin, pok. Tak, tak, tak. Yé nu ni badah kéngkén ya sajané. Kéngkén ciné sebenarné. Kalah cai awaké. Ling pidan tumbén jani apa aban-aban cainé. Badah saké sing percaya tekén da ci ngomong kéto. Kancil, ci da bes sombong to krana cai kalah sawiréh kaliwat ban sombong cainé. Di guminé yadiastun cai marasa dueg, marasa ririh, nu masih ada anak ané lakar prasida ngalahang buka cai. Nah, amonto dogén malu, satuang dinané jani."